Hello guys, it's me, Ila, again. Tawin niyo? Naku, suitcase. I like my suitcase. Uy. Oh, makeup. I give Lula. Give na ko Lula. Makeup. Okay, open na to makeup. Hala, samni. Hala, palit man ko skillahan, guys, oh. Try daw na to. Hallelujah! Hala, try daw. Try daw kayo ba? Napod isa. Nag-give na ko ate uban. Wala man siya niya ni. Nag-give ba lang na. Tsada kayo ay. Anan ko ani isa. Anan ko kanang color purple. La crown ni crown. Isa crown. Napalit na ko skillahan na uli. Ay, gusto ko yung butang na ko face. Uy. Hamalong talag siya. Hala. Sada kayo na. Nakuan na ako. Sulod na ako. Para daily siya ka ng kuan. Makeup punta. Sige. Makeup punta ha. Makeup. Para tsada. Para fun pa taba. Para nanta. Okay? Uy. Hala. Makeup. Lelo. Give na ko Lula. Nanan ka niyo Lula, guys? Grandma? Nanan ka grandma? Oh, palit man toys. Sige siya palit toys na ko. Last na nidi na ko palit. Nan man ko good. Okay. An orange. Ooh. Sada kayo guys. Sada kayo na ko makeup. Ay, sulod yan ako ni. Bye-bye makeup. Ano man mo, ani ba? Guys, a beach, a shell. Tawagan din ako, Jordan. Hatag tapon ako Lula. Hatag pod na to na ako Lula. Hatag a Lula. Oh, Jordan ko, ani, oh. Give na ko, ate. Tsada kayo? Give ba, ate? Oh, tsada. Drawing manin ako. Tsada kayo ba? I will pop, oh. Candy is a candy. Candy Vietnam. Candy is a candy. Hala, naapag good! Hala, naapag game. Game mo game.
It's a racing game. Okay. Paslak man yung 20. Niyang failed na yung ato ka, daddy. Niyang yay, win ko. Ako a butterfly. Win. Hala na ako ba? Hala na ako birthday 6 na ako. Di na ako 5. Nako name. Tsada kayo. Sige ko sugatan. Tsada. Uy, tsada kayo. Drawing ko ani. Tsada kayo na. Hala, nako cellphone. Tit, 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 tit. Nahataga mama. Daw na ako papa ko ni kani. Tik, tik, tik. Shell daddy. Kani lang guys, na ko suitcase. I'm pretty. Okay, bye-bye guys. Sa next video lang taha. Okay, bye-bye. Guys, it's me, Ila again. Alimot ko ani, kita ko nimo anyo. Bubbles. Chat kayo na. Ay, daddy, ay. Limot bang kungi. Hala, bubbles taha. Hala! Uy, hala, kuhaan ako. Jatuh ko na. Ayun sa ni. Dako kayo no. Halaka! Uy! Okay guys, bye-bye. Nom. Wait lang ha. Ay, ako, mama kay. Kevin. Joke lang. Okay, bye-bye guys. Sa hatag niya, Lola. Nalimot kapong ko eh. Sige ko medyo. Napalit na Lola. Ako, grandma. Okay, bye-bye.